Youpidou! C'est fantastique! T'es bête, Torche! Yeeha! Wouhou! Je suis trop content! J'ai une idée! Par ici, les amis! Quelque chose ne va pas ici. Quelle est cette grande idée? C'est pas juste. Prêt pour l'action, Torche? Allez, Torche, on a du travail. Bonjour, équipe Toolbox. Démolisseur est en mauvaise posture. Il était en pleine exploration dans la forêt et s'est mis la tête dans un tonneau. Il ne voit plus rien et cause des problèmes partout où il va. La dernière fois qu'on l'a vu, il se dirigeait vers le haricot géant. Démolisseur a besoin de votre aide, tout de suite. Anima Watch, check. Anima Tool, check. Prêt pour l'action, Torche? Les secours arrivent! Dépêchons-nous! Oui, c'est parti! La team Toolbox est en chemin! Allez! Génial! Un nouvel Animacar! Je suis pas vraiment sûre de ce coup-ci. Tu penses à ce que je pense, Torche? Wow! Ça devrait marcher. C'est dangereux par ici. Oh non, c'est coincé. Impossible. Essayons une nouvelle astuce. Pas si utile finalement. Aïe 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 aïe. C'est bon, je vais bien. Il serait peut-être temps de demander l'aide à un autre Animacar. Vous aurez besoin de quelqu'un de fort, comme Billdozer. Anima Watch activé. Animacars, go!
temps de réfléchir, allons-y. Pas d'inquiétude, on arrive. Il pourrait se faire mal. Allez, c'est parti. Torche, attention. Sortons de là. Oh, c'est pas passé loin. Bien joué. J'ai hâte, j'ai hâte, j'ai hâte. Wouhou. Yeeha! Pourquoi ça ne marche pas? T'es bête, Torche. L'équipe Toolbox ne rate jamais. Vite, vite, vite! Johnny, Torche, un animacar est en détresse. Il faut y aller. Allez, Torche, on a du pain sur la planche. Bonjour, équipe Toolbox. Éléphant est pris de panique. Il est à Giant Bean et il détruit les fleurs. Il semblerait qu'il ne trouve pas la bonne. Je pense qu'il cherche la plus belle fleur pour son amoureuse. Équipe Toolbox, vous devez l'aider. On dirait qu'il est en retard pour la Saint-Valentin. Anima Watch, check. Anima Tool, check. Prêt pour l'action, Torche. Les secours arrivent. Dépêchons-nous. Oui, c'est parti. L'équipe Toolbox arrive. Oh. Impossible. Qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire? Tu penses à ce que je pense, Torche? Hey!
Bon chien. Ça devrait marcher. Allez, ça va marcher. Oh. Wow. N'est-ce pas merveilleux? Hey! Allez, ça va marcher. Salut Johnny, je pense que nous devrions appeler quelqu'un pour t'aider. Pouvons-nous faire quelque chose de ces bûches là-bas? Il est temps d'utiliser l'Animawatch. Animawatch activé. Animapod, go! Hé, mon ami! On a besoin de ton aide! Peux-tu m'aider avec ça? Dépêchons-nous! Allez, torche, on a la main sur la planche. Ça va être génial! Et voilà! Vite, vite, vite! Aïe, super! Hein? Qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire? Encore une fois, bon travail équipe Toolbox. Il est temps d'aller jouer. Ça perd une pochette. En équipe, on travaille toujours mieux. Je suis trop content. Essayons une nouvelle astuce. Wow! Aïe, chihuahua! Merci, mon ami. Trop bien! Allez, torche, on a du pain sur la planche. Allez, torche, on a du travail. Johnny, c'est une méga urgence. Nos amis Billdozer et Éléphant ont eu très peur à cause de la tempête qui s'annonce. La prairie est vraiment agitée. Billdozer et Éléphant se déplacent en rebondissant partout.
c'est la panique. En plus, il se dirige vers un autre animacar appelé Crocodile. Regardez, il est endormi et il pourrait être blessé. Vous devez vite rassembler vos affaires et l'aider. Animawatch, check. Animatool, check. Prêt pour l'action torche. Les secours arrivent. Dépêchons-nous. Oui, c'est parti. Oh, la tempête me fait perdre le contrôle. Attention à l'atterrissage, torche. Allons le sauver. Wow. Torche, au secours. Ah. L'Animatool est un super outil. Ha ha. Aïe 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 aïe. Aïe. Oh, je vais bien. Oh. Hé, où est Torche? Torche? T'es bête, Torche. Hey, hey, hey. Pourquoi ça ne marche pas? Il est temps d'utiliser l'Animawatch. Animawatch activé. Animapod, go! On a besoin de ton aide. Ne lâche rien. Go, go, go. Yeeha! On peut le faire. Allons-y. Wouhou! Super!
C'est fantastique! Tape-moi 5 torches! Merci mon ami. Tu vois? Il est temps d'aller jouer! Essayons une nouvelle astuce. Here. Here. Wouhou! Hihi! Wouhou! Hey! Allez, torche. Allez, torche. On a du travail. Salut l'équipe Toolbox. Nous avons un problème à la plage. Éléphant est en difficulté. Il construisait un château de sable sur la plage. Mais à cause de sa batterie faible, Éléphant s'est endormi et la marée monte. Équipe Toolbox, vous devez aider Éléphant à se réveiller. La mer se rapproche de lui. Anima Watch, check. Anima Tool, check. Prêt pour l'action torche. Les secours arrivent. Dépêchons-nous. Oui, c'est parti. Super endroit pour atterrir ici. J'ai une idée. Ça devrait fonctionner. Wow. Pas si utile finalement. Tu vois? Oh non, c'est dangereux par ici.
T'es bête, Torche. Il est temps d'utiliser l'Animawatch. Animawatch activé. Animapod, go! Hé, mon ami! On a besoin de ton aide. Allons-y. Dépêchons-nous! C'est fantastique! Hé hé! Ha ha! Ça ne fait pas de mal un peu d'aide! Hé hé! Wouhou! Il est temps d'aller jouer! Fais attention à ta force, s'il te plaît! Tu vois? Bien joué! Tapement 5, Torche! Johnny et ses amis, toujours là pour de nouveaux défis! Il est temps d'aller jouer! Wouhou! Ha ha! Oh, mignon! Bien joué! Va chercher! Wouhou! Bon chien! Animawatch activé! Dépêchons-nous! Équipe Toolbox, nous avons une urgence. Vos amis ont eu un accident en jouant sur la plage. Krusty et Truckle jouaient sur une balançoire et Truckle était tellement excitée qu'elle a sauté de plus en plus haut à s'en faire tomber des noix de coco dessus. Pour aggraver les choses, elle est retombée sur la bascule et a catapulté Krusty sur un radeau à proximité du rivage. Le pauvre Krusty est maintenant encerclé de requins et Truckle, assommée par les noix de coco, est inconsciente sur la plage. Vite, Johnny, ils ont besoin de ton aide. L'équipe Toolbox est toujours prête. Torche, allons les aider. Plus c'est rapide, mieux c'est. Wow. Dépêchons-nous. Hein? Oh, mon ami. Allons sauver l'Animacar. Hey.
Quelque chose ne va pas ici. Hein? Hein? Bien joué! L'équipe Toolbox va réparer ça en un rien de temps. Oui! Ah. Hein? Au secours! Qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire? On ne va pas y arriver seul, on a besoin d'aide. Anima Watch activé. Animapod, go! Salut mon ami, merci d'avoir répondu à l'animapel. Aidez-moi s'il vous plaît. Ah. J'ai une idée. Hey! Ça devrait marcher. Ha ha! Tu es prêt? Oh non! On peut le faire! Yeeha! Tu penses à ce que je pense, Torche? Hey! Ah. Ça devrait marcher. Sois gentil, mon ami. Go, go, go! Yeeha! On peut le faire! Wow! Trop bien! Wow! Johnny et ses amis, toujours là pour de nouveaux défis!